Ochirire chimwe amanigega kuhamagara agatari waho oine ndwara oine bizibu oine sente iwe kora hachijwaro cha Yesu ntiza kuhamani kandi agamana gatari waho noza kucerura chimwe eje ndwara yo kutekateka nguteri kubasa kucira iyo necara nuko tujati na program ya msimanta kandi of course ine clear mpaka harishaha 5 twenda kusimara hanga ahabwa Sunday rizoba ni Sunday ya kabiri omubwiro bwa Advent omubwiro bwa mija tutegerizo kwija kwa mukama uti Yesu Kristo Sunday rizoba ntureba ntushaba obusinge ntushaba ngogo mijuni yaza kutuzarirwa ashanje tuino obusinge mu magagito obusinge mu mitima yitu obusinge ha mirimo yitu rizoba ntushaba obusinge Sunday yo kubanza mu Advent tukabantu tureba hamasiko turukureba ngo mijuni wetu yaza kwija tutegerizo kwija kwa mijuni wetu tutegerizo kwija kwa mukama uti Yesu Kristo kutuzara ashanje tuinda masiko nekintu kikuru mnonga kugira amasiko nekintu kikuru kubano uhururo muriwe ina masiko okareba nguna necho takusubira kutunga kunkuka bo ina masiko go kukitunga mwene Sunday rizoba ntureba habusinge peace obusinge ni kikuru bantu mwe hona heze ko shongore cyeshongoro ngo akasinge nokeha obusinge ni kikuru magara gawe obusinge ni kikuru magara ganje obusinge ni kikuru mukayitu makagitu banyo hataru businge taru hakubasa kubaje nono tere chikopo no tere sahani ni chimuka imuka no tera bafu ne imuka because obusinge tawuru but where there is peace mukama uti Yesu Kristo tumutegerize kandi twatumtegerize reka twetebekana semitima yitu ashanje tuino obusinge mazimana watonje harazaru Elizaba ni Sunday kandi of course Sunday iyo kubanza mu kwezi kwa 12 Sunday ya kabiri mu Advent tutegerize kwija kwa mujana wa magarageto nebero mushanjwe kwezi kwa 12 2025 ni simar hango wabushesha turya bahurire aha kashozi bomito ntureba kashana the weather outside is very beautiful and good tindu kumanya ho riyo no turebera how is there hona ho riyo no turebera weather yemerireta kokite kunu ya ntureba mushana mazima ntureba weather herebwa nire kuronje mnonga kind of course ninyera kwenjera kubasimba ahabo kunda TV West wale no kunda program ya msimanta mwebare hona himyo n'umuturebera abargira hamaramizo ntubakunda mukuriceyo abayene betebekanisa kuzayo kigambo cya Ruhanga cyashikira kandi of course itwe kandi ya msimanta program ya msimanta team turuho kubahereze birungi ebyeshongoro na mnonga imwabari kutekateka ngo bunde rizotu mwabasa obunde byakuremesa biruho nangwa hari habatinde na mani marunji ajata pane rizoba tindaze kweterana na nabishemwe tindaze kweterana na bagezi banje mukushaba ito turiho kwereza kigambo cya Ruhanga turiho kwereza byeshongore birakugarize bikakumanyisa ngo today is Sunday bikakwereka ngo rizoba nubwo rotazahira mizo ito nka TV West turiho kuretera service turiho kuretera ikigambo cya Ruhanga ngo mazima ritakarengize bari ya Sunday utatungire ikigambo cya Ruhanga Nchiriza zomshara na bwanyuma tugumize na program. Mwizina lya patiri ne lya mwana ne lya mtumo kwera amina.
Mukama Ruhanga Tata ntukusima ntukwebaza ahabo kubora umurungi yabari kutukunda tukimuka turya bahurire. Mukama ntukusimira Sunday rizoba Sunday yo kubanza mu kwezi kwa 12 Sunday ya kabiri omubwiro bw'amijaga Mukama wetu Yesu Kristo tukusima kandi Mukama tukusima ahabo kutukunda ngo tubeho twechereza hansi yo mukono gondishaba ngo tsasire nshobi zetu Nyamuhango murungi ijobe nito programeji itwe nk'abantu turi kubasa twehoreze moyo rukwera tegeke kandi ikigambe kiragambwa mu programeji Mukama Nyamuhango omurungi erizoba ntushabo busenje ntushaba ngo tinde businje erizoba butunje utine businje mukaya butunje utine businje hamurima butunje utine businje rwagatiye n'abana babutunje rero izina ryo ryengere kwimbisubwa Nyamuhango murungi ntukongera berera bahumwira bari yo mbihumiro yongere barinde ishagama yawe eyongere gume barinziro butosha kandi Nyamuhango murungi tukushabangu obase kubasaba rwire abarwariro mu makagabo abariyo mu marwariro no bamanya gogoro mukono gwo guri kutamba gubakize izina ryo ryengere kwimbisubwa Nyamuhango murungi Yesu twakusima twakwebaza ubwiro buturamaraha umwanya guturamaraho beni wategeka rero izina ryo yongere kwimbisubwa iwe Yesu Kristo mukama witu amina mu izina rya Patiri n'irya Mwana n'irya Mutima rukwera amina yabare kandi of course washabani tukusima program ni ndia msimanta oineclea ni ndebe dakika zaba 20 zarenga mu 3 ndiniwe mpaka 5 twinire kigambo cya Ruhanga twinire ubujurizi kandi nujya kutwikiriza gishahantu muraho nitugaruka no muhereza wa Ruhanga ari kutwara umucweka cye kigambo cyetu kizobere Umwana wa Daudi,
bannange twatambuza ebigere tabakuba mukama obulamu bwekyanga bannange tetwali batufe abantu batuyita balalu tabakuba mukama mukama katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu mukama katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu ayi katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu ayi katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu sibalimba twatambuza ebigere twasiiba ne tukirako enkenje benganda batuyita abalalu tabakuba mukama mutulaba wano masuti n'olugoye laba wano mu bumotoka obunene bannange tetwali batufe tabakubaye lwaleero katuwanike emikono tumusinza yatujja mu kinnya twali eyo tetwali batufe mukama yatufuna mukama katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu mukama katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu ayi katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu ayi katonda wange yenze gwe wajja mu kinnya ekiwanvu. Endwadde zatufukira endwadde ziryerabira mulago oyo w'e Masaka ab'enganda buli agendayo tadda tabakuba mukama bannange twegayirira banene anko mulinamu ekifo muntwaleko bannange mu bulamu bwekyanga skulu fiizi zafuuka olusozi bamanja nafuuka bamanja ewakusula ne wafuuka ewakusula nkwatirako munange anko mulinayo ekifo osulekawo bannange obulamu bwekyanga ndaba bangi abatambuza ebigere ndaba bangi abasiba ne basaba bamunoonya basuleyo mu kiro tabakuba mukama tabakuba mukama tabakuba Yesu tabakuba mukama tabakuba mukama tabakuba Yesu tabakuba mukama. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised that dead. Reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are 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 great. Oh yeah. You are great. Say you are great. You are great. Say you are great.
everything written about you is great. Mukama wetu Yesu Kristo n'ibirungi n'abakondo biribona kandi kosa program ya Manta izoba nebiro mushanju okwikumine 2025 izoba sani abargira hamaraniza mukuriceyo abariyo nebetebe kanisa mazima nsimaranga kind of course in clear bakar shaitani chwe kandi cece tutijana cyo ece kigambo cy'ikizoberi bitumanya ngo bundi hari habatine mani abatabasa kutungaga mani go kuza kweterana n'abagenzi babo maramizo ito turiya hanga TV West program ya Manta kubaretere kigambo cyarhanga kandi abazireyo mazima n'ikikuru n'ikigambo cyarhanga cyo nacyo twabasa kucyurikiza twatungo mugishago kutayisa wishemwe ombuzi Godfrey Tinomjuni ogumdo mbuza habwa abakozi cyashe Uganda Nyakayojo umurimba City South mweno mbuzi twakushemererwa amina mukama utasimba asimwe mnonga amina ego turamisiye ngo nabwanye moto twari umushara mukama witasimwe kandi real nsima mnonga rahanga ahabwanje nimwe ababushesha nimbaramutya mu izina rya Yesu Kristo tumukama simwe katushabe rero tugumize muri ikigambo cya rahanga tateitwe umwana no moyo rkwera nitukusima kandi tukwebaza abo kubasa kutugerera imbabazi nyowe niwe mwana gwentama warahanga ahari yaba bariho ababushesha bakabaho bari yabahurire mwene mukama reba tuje mu misho gawe Yesu Kristo abukura ikigambo cyawe tukushaba ngo tubase kandi mukama yigure mituma yitu rero mukama turecho rukugamba nitwe wagira uti yimwe numwije twanure hamwe na mwene mukama tuje kwanura niwe uyikiroze mukama tubase kandi norabira mu kigambo cyawe ukirozo nkozese ko mufreje rero mukama nyonga rwa hansi watungurwa muri inye Yesu Kristo izina ryawe nishinsa byongere kwimbisa ubube nitwe ahabwawe Yesu Kristo kama witu amina amina ibara mbuzi kandi tuzakugerera kimwe hakigambo cy'ikizobere yes kama wita simwe mnonga anisima mnonga rahanga izina ndi twino mujuni Geoffrey kandi ko kubabagambira nizarwo muri mugarusya bubare kashari nyondo kuzarwa kandi uburisa mugwa mugarusya nabandi mu cyaro kwe niyo ndukubandi konka habwe mbabazi ndiyo mu rembo rwa Mbarara kandi ahabwe mbabazi ndiyo mu buruzi ahabwa rwa kwezi Church of Uganda umuri Nyakayojo zone mbabazi ebyo nabikuru konka ekikuru munonga no kugira ngo Yesu Kristo akanjuna cyo kikuru munonga ikindi kusimira rahanga ahabo kuba ebyo nabyo fose tukabura konka hati echango munonga no kugira ngo Yesu Kristo akajuna magaraganje obwe nabire naye huira matsko obwe nabire ndukureba nke bitaro kushoboroka konka rahanga yanjire imbabazi yanjuna so niyo shonga habwe nkindiyaha kandi unabaretera tendejo nogwe Yesu wajunira magaraganje nogo Yesu wantambeyire nogo Yesu ogwo outugambaho nyekiro na nyumushana abo kuba embabazi nezero mweno erizoba ekigambe kuza kusharinga hamwe kiriyo mu Bagalatiya eshurane ya mukaga kigambe eki tutwire nacho kutakuruga umwaka gutandaka kandi ruhanga tubasise abacurire n'abacishoborokerwe mweno njya kushamwe barahanga atubase rizoba kandi twongere kucishoborokerwa rero izina rya mukama riyongere kwimbisubwa Abagalatiya eshura ne ya mukaga kandi okutandikana n'umushorongo ogwa mukaga yes Abagalatiya eshura ya mukaga kandi okutandikana n'umushorongo gwa mukaga mwenu umushorongo gwa mukaga nukugira ngo orukwegesa ubwe kigambo ahe orukumwegesa ahabirungi byona bakwatanise mutabiwa bihwa ruhanga taganizubwa kama wita simwe umushorongo gwa mushanje ogu nugutugambira je ngo mutabiwa bihwa ruhanga tarukugira ki ruhanga tarukuganizubwa yacyoboraje yagira techo umuntu arukububa nicyo arukugesha banywano banje ruhango turukuramya turahango rukuganizubwa ruhango turukuramya utosha turahango rukuganizubwa tumuntu buntu ngwabihe ningasha bihwe ahabo kuba Yesu Kristo nabaho
niyenda kubagambira abanywani banje Ruhanga abireho kandi miringo itakushana byomwe umuringo gwe mwene kintu bashobora no kugira ngo Yesu Kristo owo turukuramya no Ruhanga utari kubasa kuganizwa banywani banje mutabiwa obunako tubihabirwe obunako tubihabirwe miringo itari yemwe nemwe miringo minji munonga wabiwa bundi agire mbere yakwikaho kwagire mbere yakwikaho wafuna munywani wawe nagira tireka tuzowana nko bunda inakabazi nakutambira rero zayo kizayo kandi mwena ibya byakoma bibantu ho byagaruka byatandikira rero reba nibyeyongera utari kubasa kubishoborokirwa ukamanya cyo kugenda umisho mwenu icyo ni kitumanyisa ngo Ruhanga aho turukuramya ubutosha turahanga urukuganizwa abanywani banje tutakabiwa obunako tubihabirwe amakanisa gabire minji munonga emiyemeshabire minji munonga mweno bundi hatkoro kwikomumbera abana ningashabazire okikomumbera umwana ureba nkobunako rero hatubahumwire ukiza kugira utoreba umwana uyija kozire kubi mwene hatoriyo no planning next yo kwaragaruka yishomero mwene hatufunda umuntu ariyo nakugira atapana kozisa kabazaka kaza kutambira umwana wawe konkani yenda kugambira munywani wanje Ruhanga wahanjira umwana ogo Bible netugambira negira ngo abana nebiconco ebirukurga haru Ruhanga no buhunguzi mwene Ruhanga wakwiye abana abo abinire plan nunji etari yo bubi kama wita simwe abinire plan niyenda kugambira munywani wanje eje mbere yo norabamo obwo rukurra rero obunako amarraga bire bingi omundu nucheka hero konko mundu mutuma turiyo twatikana turra obundu ko rufuna time washitamo mu kishenge cyawe wayeherera wateka mbere yo rukurabamo actually from nowhere ureba amaziga gatandaka kuija oshanganura no muntu yakubuze kirukuruza tokakishoborora ahabo kuba muri iwo mutuma gwawo rihire omutuma gwawo bihabirwe omutuma gwawe hari yecyo kiriyo no kikuteganisa konka ninyenda kubagambira abanywana banje Yesu Kristo plan yatwinire no plan yo burungi no plan yo burungi munywani wanje agamarira bworiyo norra obunaku nubwenda kwika hari yo obunaku nubwenda kwika agomarira Kristo akagatwara akareto kushemererwa muri iwe ninyenda kugambira munywani wanje hari wibo yoko tuyotine businzi omukazi yoko oriyo marire komokata abo kubeke kushobiri abo kumushinja kushobiri abo kuba bana bakushobiri mwenu onoreba ngo solution no kukomebya ukataha apana icyo tiyo solution cyawe kumisiriza Ruhanga tarukuganizwa Ruhanga tarukubiha nyenda kugambira ngo bonakuntu bwenda kwika ekejo akagitebekanisa ahaba hatari ubusinje akareto businje ahaba hatari kushemererwa akareto kushemererwa ninyenda kugambira munywani wanje Bible ne tugambira ngo bonakuntu bwenda kwika rero akaringanizaho ahataringanire munywani wanje ecyawe giro kwikirizo mu Ruhanga hamera hamwe Bible yatshoboraje yaja mutabiwa Ruhanga tarukuganizwa ebyo muntu ari kubiba nibyari kugira ki nibyari kugesha munywani wanje tindu kumanya iwo rukundeba ningo mpurikirize ore obubereki tindu kumanye cyo bire omagaraga omutuma gwawe ombantu abo rukora nabahamurumo obere muki nimbibo cye yoriyo no bahamurumo nimbibo cye yoriyo no bomuka yawe iwe muzire we iwe mwana we nimbibo ki eyoriyo no buba kandi wowe ine banywani bawe nimbibo ki eyoriyo no buba mu banywani bawe konka Bible yatshoboraje yagira ngo orukubiro mu mubiri omubiromo numwarijesho kujunda tindu kumanya embebe yorukuba neha no biro mubiri konko yishukemo hariyo buye bwo kugisha waba no buba ninyenda kubagambira abanywani banje ko rukuba otegereza ubuye bwo kwija kusharura mwenu tindu kumanya bigambe birukurwo mu kanwa kawe tindu kumanya bikorwa byawe tindu kumanya ebitekateko byawe konko yijuke ngu ebyo no tekateka ebyo no gamba bikorwa byawe obunaku nubwenda kwika ukasharura umuyebe byo rukora mwenu Ruhanga tugirire imbabazi nicyo ndikubashaba okugira ngo Ruhanga tugirire imbabazi omukuva kwitu tumanye ngu ebigambe bituriyo tugambo bonakobu ebikorwa bituriyo tukoro bonakobu ebitekateko bituriyo tugiro bonakobu no tekatekereka yananka no tekatekera abana bananka no tekateka omanye ngu obunaku buriyo nonda kwija kugesha
obona ku buryo nona kwisha kusharura kandi emirimo yo mubiri eruho nemanywa omushurege ya gatanu omukitabo cyo kimwe Paulo nahandikira abagalatiya nabashoborera nabagambira emirimo yo mubiri erumu nayo nemanywa amushorongo gw'ikume mu bagalatiya shura ya gatanu yagira ati mbwenu emirimo yo buzarwa bw'umubiri nemanywa ni yeji erumu obushambani erumu ebirukwiteshoni okurugiro kubi okuramya ebishani okuroga obuzugu okurwana ihari ekiniga empaka okwebaganizamu okurwanira orubaju okwangirana obusinzi okurarenkera n'ebindi nk'ebyo tiri kumanya omuri ebyo kine cyo yo noviramu ebyo nibyo bimwe ahari ebyo ebiresire twabiro mu mubiri umutima